Alors elle décida de faire un tour et demander aux autres qui est le
à balayer monter la grand-messe de petits chaperons rouges pour enfin dévorer le petit chaperon rouge qui se promenait dans les bois. En rentrant chez la grand-mère, il ne trouve qu'une chemise de nuit qui la met à fit. Elle courra dehors pour effacer les traces de ses pas. Le courant d'air referma brusquement la porte et força le loup de se cacher dans les bois. Tout le monde croyait qu'il était grand-mère, ce qui l'a énervé de plus en plus. À la fin, il saute sur le petit chaperon rouge et finissa par se casser les dents. Le loup qui se croyait malin n'est plus maître. Plouf est l'histoire d'un loup qui avait très très faim. Il regarde dans le puits et voit un gros fromage. Sans réfléchir, il saute dans le puits. Plouf, c'est le bruit qu'il fait en tombant dans l'eau. Le temps passe, il reste sans fromage, mouillé et commence à avoir froid. Un curieux cochon décide de voir ce qu'il fait, mais ce dernier lui mentit et il resta coincé pour toujours.